Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa. Mae'n hyfryd i gadw'ch cwmni chi eto o Sul hwn. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno â ni. Fe fydd yr oedfa hon yn oedfa gymyn, ac os ych chi'n dymuno rhannu â ni yn y cymyn, gai ofyn yn garedig i chi baratoi darn o fara a gwydred o win. Gewch chi gyfle i wneud hynny yn ystod yr emyn cynta, ond cyn hynny, gadewch i ni offrymu gweddi dros Wcrain. Gweddiwn. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd. Galwn ni'n gweddiau'r bore hwn o darnifol, ein cyfeillion yn Wcrain. Ac mae'r newyddion sydd wedi cyrraedd ein clustia ni a'n clyw ni dros y dyddiau diwetha yn ddigon i'n hysgwyd ni i'r byw. Gweddiwn arglwydd am bawb sy'n cael ei effeithio gan y rhyfel, am bawb sydd wedi colli anwyliad ac sydd mewn galar dwys, am bawb sydd yn ofni am ei diogelwch, dros bawb sydd wedi gadael i mamwlad ac sydd ar grwydr, dros y sawl sydd ymhell o ddigartre. Cyflwynwn Wcrain a phob gwlad arall sydd yn dioddau gormes a thrais ar y felar hyn o bryd, i ddofal di y bore hwn arglwydd. Gweddiwn arglwydd am heddwch yn ein byd ni, am gwell ddealltwriaeth, am ras, am ymynedd, am ddoethineb, am fyddiant a chyfiawnder. Yn enw Iesu Grist. Amen. Anna
Mathew 4, Iesu'n cael ei demptio. Yn syth wedyn, dyma'r ysbryd yn arwain Iesu allan i'r anialwch i gael ei demptio gan y diafol. Ar ôl bwyta dim byd am 40 diwrnod, mi roedd e'n llwgu. Dyna pryd y daeth y diafol i'w demptio. Os mab Duw wyt ti, gwna'i'r cerrig yma droi'n fara, medde fe. Na, atebodd Iesu. Mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud mai nid bwyd yw'r unig beth mae pobl i angen i fyw, ond popeth mae Duw yn ei ddweud. Wedyn, dyma'r diafol yn mynd â Iesu i'r ddinas sanctaidd, hynny yw Jerusalem, a gwneud iddo fe sefyll ar y tŵr uchaf yn y deml. Os mab Duw wyt ti, meddai, neidia i lawr o'r fan yma. Mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud, bydd Duw yn gorchymyn i angylion dy ddal yn ei breichiau, fel na fydd hi'n taro dy droed ar garreg. Atebodd Iesu, mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud hefyd, paid rhoi'r arglwydd y Dduw ar ei brawf. Yna dyma'r diafol yn mynd ag ei ben mynydd uchel iawn, a dangos holl wledydd y byd a'i cyfoeth iddo. A dywedodd y diafol wrtho, cei di'r cwbl gen i os gwneud i blygu lawr i faddoli i. Ond yma Iesu'n dweud, dos i ffwrdd Satan. Mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud, a ddola'r arglwydd y Dduw a'i wasanaethu e'n unig. Yna, dyma'r diafol yn ei adael, a daeth yr angylion ato a gofalu amdano. Un o'r atgofion hyfryta sydd gen i o'm mhlentyndod oedd dod adref yr ysgol ac arogli bara ffres. Bydd fe mam wedi bod yn pobi bara ac o'n i'n gallu wynto fe o'r hewl tu fas. Ac wrth i ni ystyried hanes bywyd yr arglwydd Iesu, fe allwn ni ddychmygu Mair i fam yn pobi bara yn ei cartre Nazareth a Joseph i dad yn torri'r bara. Mwy na thebyg bydden nhw hefyd yn offrymu gweddi o ddiolchgarwch ac yna'n rhannu'r bara i fwyta gyda'i swper. Mae bara'n bwysig iawn ar gyfer maith corfforol. Siwt fara i chi'n hoffi tybed? Gwyn, brown, wholemeal, rolls, baguette, mae cymaint o ddewis yn dose. Ond os ych chi fel fi, fe fetwch chi fara pa liw neu siap bynnag yw e. Wi'n dwlu ar fara. Bara, menyn, caws a jam. Sdim byd gwell. Ac mae bobl wedi bwyta bara eriod. Ond mae Iesu'n dweud wrthon ni, nad ar fara yn unig y bydd dyn fyw, ond ar bob gair ddaw allan o enau Duw.
Yn yr anialwch yr oedd pam lefarodd geiriau hyn, a'r diafol ni demptio i droi'r cerrig yn fara. Oedd wedi bod yn yr anialwch am ddirnodau a nosweithiau, o siŵr o fod chwant bwyd arno fe. Ond oedd Iesu ddim yn barod i gyfnewid i newin corfforol am ei angen ysbrydol. Oedd Iesu'n gwybod i bod hi'n bwysicach o lawer cael enaid llawn na stumog lawn. Oherwydd yn y pen draw, mae pob bwyd ac archwaith corfforol yn colli i gallu i gynnal. Hynny yw, os osodwn ni bethau materol yn sylfaen i adeiladu'n bywyd arnynt, fyddan nhw'n ein gadael ni lawr yn y pen draw, maen nhw'n mynd i redeg mas. Oedd Iesu'n gwybod fod angen Duw ei hun arno fe i'w fwydo'n ysbrydol. A dyna faith a fydde'n goroesi, nid rhyw snac bach i'w gynnal e dros dro. Mae ffilm yn olrhain bywyd Elvis Presley wedi ymddangos yn ein sinemâu yr wythnos hon. Ac fe allwn ni gymryd Elvis Presley fel enghraifft dda wi'n credu. Yr oedd ganddo ddawn, roedd ganddo arian, oedd ganddo filiynau o gefnogwyr oedd yn ei addoli fe. Roedd ganddo bopeth dan hael, ac eto fe droiodd e at y bledu yn do a chapsiwlau. Oedd angen rhywbeth arno fe i'w helpu ymdopi ar newin oedd yn ei fwyta tu fewn iddo fe. O gan Elvis Presley bopeth yr ydyn ni fel arfer yn breuddwydio amdanyn nhw, ond trodd y freuddwyd yn hunlle. Bu farw Elvis a'i fywyd yn llawn, ond i ysbryd yn wag. Yn ddiweddar fe gynhaliodd Gwasanaeth Post Unol Daleithiau America ar olwg barn i ddarganfod a oedd pobl eisiau stamp gyda llun o'r Elvis ifanc neu'r hen Elvis arno. Wel, a dweud y gwir, doedd yr hen Elvis ddim yn hen iawn mewn gwirionedd, wedi mynd i edrych yn hen oedd e'n dy fe. Ond beth bynnag, oedd e'n dewis rhwng wyneb deniadol ac ifanc a wyneb chwyddiedig ac hen, ac yn cario llawer gomor o bwysau, wedi ddadrithio'n llwyr. Doedd hi ddim llawer o gystadleuaeth mewn gwirionedd, enillodd yr Elvis ifanc o 3-1. Ac mi roedd yr adroddiad yn dweud pwy bydd eisiau edrych ar wyneb person sy'n gaeth i gyffuriau a gymerwyd ychydig iddo cyn farw. Ond nid byddai'n gwell gyda ni beidio wynebu'r ffaith bod e'n arwr wedi cael ei hun i fewn i'r fath bicil. Gwell o lawer gyda ni, beidio chyfaddau bod y dyn hwn a oedd ganddo'r cyfan yn dal i fod yn newynog y tu mewn iddo. Yn anffodus i Elvis Presley, trodd i dorth fara yn garreg. Ac i fi mae'n stori drist iawn, a does dim un person sy'n fwy o fan o Elvis na fi. Mae'n stori drist ofnadw. Beth yw'r bara? Beth yw'r bara rydyn ni yn ei fwyta ar hyn o bryd, tybed? Byddwch yn ofalus na torth fara sydd yn troi allan i fod yn garreg yn y pen draw yw hi. Mae yna ddau fath o newid yn does e. Mae newin corfforol y gallwn ni fodloni a bwyd, ac mae yna newin ysbrydol na all bwyd a diod corfforol byth i fodloni. Gall berson fod mor gyfoethog a Midas, yn gallu prynu unrhyw foethusrwydd a gall arian brynu, ac eto, fe all fod mewn newin mawr hefyd, mewn tlodi mawr. Newin sy'n gwneud i berson dimlo'n gwbl wag. Nid bwyd a hwyl yn unig yw bywyd. Gall y cyfoethoca fod yn tlotaf mewn gwirionedd, ond fe all y tlotaf fod y cyfoethocaf hefyd. Oedd Iesu'n gwybod mae'r newin dynol go iawn o dan ein holl chwantau a chwantau eraill yw'r newin am Dduw. Pan wadw ni y newin hwnnw am Dduw, neu y ceisiwn ni fodloni ein hunain a phethau eraill, fe fyddwn ni'n bobl hunain gyfiawn a balch iawn. Ni'n cael ein galw heddi i lenwi'n bywydau a phwrpas a phresenoldeb Duw. A dyma wnawn ni wrth y bwrdd hwn heddi, wrth i ni weinyddu'r cymyn. Mae'r bara ar y bwrdd hwn heddi yn gwrthod troi yn garreg, oherwydd ei fod e wedi gynnig gan ddwylo Iesu, a oedd yn gwbl ddynol, ac eto yn gwbl ddwyfol.
Mae wedi ffynnu ers dros 2000 a mwy o flynyddoedd, gan lenwi y neidiau credinwyr a gobaith, a llenwi calonnau a chariad. Mae Duw wedi creu bwydlen ysbrydol ar ein cyfer ni, ac wedi rhoi yno marchwaith y fydd yn ein cynnal ni am byth. Ond dim ond i ni edrych ar y bwrdd a gweld mwy na bara a gwyn. Trwy'r elfennau naturiol hyn, mae Crist yn presynoli ei hun yno ni. Dydyn ni ddim ar ein penyn hunain. Mae Crist yn fyw ac wedi preswylio ynom. Fe'n gwahoddi'r ni'r bwrdd hwn, nid oherwydd ein bod ni'n dda, ond oherwydd daioni Duw tuag ato ni. Dyna dwi'n ei alw newyddion da yn wir. Mae'r bara hwn yn ein hatgoffa ni o bwy ydy ni wir yn perthyn iddo. Mae'r bara hwn yn ein bwydo ni a phwrpas i fyw. Amen.
Wel, ein braint ni yw cyfarfod yn gilydd o amgylch bwrdd yr arglwydd. Ac mae yna groeso i bawb sydd yn caru'r arglwydd Iesu i ymuno ni wrth i ni rhannu'r bara a'r gwyn hwn. Ond cyn hynny, gadewch i ni wrando ar eiriau'r apostol Paul sydd yn rhoi hanes sefydlu'r swper hwn i ni. Wy'n darllen mas o'r unfed bennod ar 10 o'r llythyr cynta at y Corinthied. Dwi wedi rannu gyda chi, meddai Paul, beth nes i dderbyn gan yr arglwydd. Ar y noson honno pan gafodd ei fradychu, cymrodd yr arglwydd Iesu dorth. Ar ôl adrodd y weddi o ddiolch, dyma fe'n ei thorri a dweud, dyma fy nghorff sy'n cael ei roi droso chwi. Gwnewch hyn i gofio amdana i. Wedyn gwnaeth yr un peth ar ôl swper gan gymryd y cwpan a dweud, mae'r cwpan hwn yn cynrychioli'r ymrwymiad newydd mae Duw ni wneud, wedi selio gyda fy ngwaed i. Gwnewch hyn i gofio amdana i bob tro byddwch yn yfed ohono. Bob tro byddwch chi'n bwyta'r bara ac yn yfed o'r cwpan. Byddwch yn cyhoeddi ystyr marwolaeth yr arglwydd, nes iddo ddod yn ôl eto. Gawn ni weddio. Ein Tadr hwn wyt yn y nefoedd. Diolch hwn i ti am y fraint o gyfarfod yn gilydd o amgylch dy fwrdd di heddi. I ni diolch i ti arglwydd am yr elfennau naturiol hyn, y bara a'r gwyn, sydd i'n ffydd ni, yn arwyddion gweladwy o gorff Iesu a ddryllwyd dros am ar y groes, ac o waed Iesu a rhedodd ein mwyn. Diolch i ti arglwydd, dy fod ti wedi gosod y fwydlen hon ar ein cyfer ni, ac wedi plannu'r archwaith yno ni i ddod i'r wledd. Diolch arglwydd nawd dy fwrdd di byth yn wag, bod y blant wedi cyfranogi ohono ar hyd yr oesoedd. Diolch bod yma ddigon ar gyfer ein heisiau ni gyd, nerth a gobaith diddanwch am y ddeiant. Gynawr o dad nefol sancteiddiau'r hyn awnawn ni wrth i ni gymryd o'r wledd hon. Cyfeirian calonau ni a'n meddyliau ni tuag at Galfaria. A bydded i'r wledd hon atgoffa ni unwaith yn rhagor pa mor ddrud i ti oedd cadw'r byd. Cyw ein gweddi felly o dad nefol, yn enw Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr. A'n dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein Tadr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara bainyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni'r hang drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yr arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef a gymrodd fara. Ac wedi diolch amdano fe'i torodd a dywedodd, hwn i fy nghorff sy'n cael ei dorri eich mwyn chwi. Cymerwch, bwytewch, a gwnewch hyn cof amdana i. Ac yn yr un modd fe gymerodd gwpan ar ôl swper gan ddweud. Eich cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Yfwn bawb o hwn. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Pwy all beidio a chofio amdano? Pwy all beidio a threithi glod? Dyma gariad, nad anangof, tra fo nefoedd wen yn bod. Amen.
Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.